מיט א חרדת קודש האט די יהדות הגולה אין חוץ לארץ די זכיה צו מקבל זיין פני קדשו פון איינע פון די קרבניתי היהדות החרדית אין ארצינו הקדושה און חבר הנשיאות העולמית פון דרשו כבוד קדושת מרן אדמו"ר גדעון ישראל מצאנז שליט"א וואס וועט מסיים זיין ש"ס און איבערגעבן דברות קודש לרגל די מעמד. די הייליגע גמרא ענדיגט אין סיום הש"ס, סוף מסכת נדה, תנא דבי אליהו, כל השונה הלכות בכל יום מובטח לו שבן עולם הבא. אז איינער לערנט יעדן טאג הלכות איז מובטח אז ער בן עולם הבא, שנאמר, איז ער פארזיכערט אז סופו להגיע לעולם הבא, שנאמר הליכות עולם לו, אל תקרא הליכות אלא הלכות. הדרן עלך תינוקות סליחה למסכת נידה, הדרן עלך תינוקות סליחה למסכת נידה, הדרן עלך תינוקות סליחה למסכת נידה. מורי ורבותי, מרנן ורבנן, אלופי התורה, גדולי עולם, מרביצי תורה, ראשי ישיבות, רבנן ותלמידיהן. אלע לומדי מסיימי הש"ס אין די מסגרת פון דרשו כל הקהל הקודש. אין אמת אריין, כ'האב מורא געהאט במקום גדולים אל תעמוד. יראתי מבצותי, זיך שטעלן דרש'נען און זיצן גאונים גדולי תורה מי אנוכי. כ'האב אבער נישט געקענט מסרב זיין לידידינו מרום מעם. מ'קען זאגן והשם עמו אזוי שטייט ביי דוד המלך געהאט די זכי' אוועקצושטעלן אזא געוואלדיגן ארגאניזאציע ברם זכר אותו האיש לטוב, האט אזויפיל תורה אריינגעברענגט אין אידן, מרבה געווען גבולות הקדושה פון לימוד התורה. כ'האב מיך פרובירט צו שפארן, כ'האב אבער נישט געקענט אפזאגן. כ'וויל נישט אויפהאלטן דעם עולם, כ'פארשטיי ס'איז נאך דא א לאנגע פראגראם, די ראשי ישיבות דארפן גיין אין אנדערע זאלן, ברוך השם לריבוי העם, ממש נאך אפאר מינוט, א קורצע פאר מינוט. כ'האב אזוי געטראכט, א געוואלדיגע שמחה. מען זעהט די לעצטע פאר וואכן וואס רבבות אלפי ישראל, הונדערטער טויזנטער אידן אויף די גאנצע וועלט האבן געענדיגט ש"ס, מען איז זיך צוזאם געקומען אסאך הונדערטער טויזנטער אידן לכבודה של תורה. אוודאי האט עס געמאכט א געוואלדיגן רושם אין הימל. עס האט געוויזן מי כעמך ישראל גוי אחד, דעם קיום ההבטחה פון ר' שמעון בר יוחאי חס ושלום שתשתכח תורה מישראל. נאך אזא ביטערן גלות, נאך אזעלכע שווערע זמנים, נאך אזעלכע שווערע נסיונות, און פון דעסטוועגן דאך אידן האבן נישט אפגעלאזט די תורה. באקאנט די ווארט פון הייליגן גר"א, שטייט אין קול אליהו, אז סיום איז די אותיות הנעלמות, די מילואים פון די אותיות פון סמך יוד וואו מם איז אזוי בגימטריא אזוי ווי די ערשטע אותיות. די סמך איז די מילוי מם כף איז אויך סמך. די יוד איז די מילוי וואו ד' ווייטער יוד. די ו' איז די מילוי ו'. די מ' איז די מילוי מ'. האט דער הייליגער גר"א געזאגט, צו ווייזן ביים סיום איז נישט נאר דער וואס לערנט, נאר די אלע וואס האלטן מיט, וואס זענען זיך משתתף, די וואס לערנען, די זענען די ערשטע אותיות, דאס איז דער נגלה פון דעם סיום. די וואס זענען זיך משתתף בשמחה של תורה האבן אויך א חלק אין דעם. קען אפשר זיין דבריהם של צדיקים האט דאך פשטים און פשטים און פשטים. אמת. אז אלע סיומים ווי אידן האבן געלערנט א בעל הבית ארבעט שווער, פארנומען על המחיה ועל הכלכלה, קומט אהיים אויסגעמוטשעט ביינאכט, און ער ווייסט איך בין א איד, קען נישט דורכגיין קיין טאג אן תורה, רייסט זיך אוועק פון דערהיים און גייט אין בית מדרש, וויל הערן א שיעור אין דף היומי, א געוואלדיגע זאך, א געוואלדיגע זכות. פון כלל ישראל פון יעדן איינעם, אבער אינו דומה די אלע סיומים צו דעם סיום פון ודרשו וואס טויזנטער אינגעלייט האבן געענדיגט און זיך פארהערט מדי חודש בחדשו. מען האט געמוזט חזר'ן און זיך מוטשענען. יעדער ווייסט ס'איז נישט לייכט צו לערנען סתם אזוי ווי לערנען אויף זיך צו פארהערן, ס'איז אן אנדערע לימוד אינגאנצן. דעם זכות פון דעם לימוד האב איך אזוי געטראכט, ס'איז דא לערנען, מ'לערנט, אבער די תורה איז א גאסט. ער גייט אין בית מדרש, ער לערנט אפ דעם בלאט. איינער איז א בעל כשרון געדענקט ער עס נאך אפאר שעה, אפשר נאך אפאר טאג, אבער עס גייט אדורך דריי טאג, פיר טאג, א וואך, וואס ער האט געלערנט יענע וואך, קוים ער ווייסט, אפשר דעם ענין בקושי. דאס לערנען ביי אים א דורכגאנג, עס גייט דורך. דאס לערנען פון דרשו, וואו מען מוז לערנען און חזר'ן, לערנען און זיך פארהערן, מדי חודש בחדשו און מדי סיום בסיומו, און יעצט האבן זיך הונדערטער אינגעלייט פארהערט גאנץ ש"ס דאהי און אין ארץ ישראל. די תורה ווערט נקבע, די תורה בלייבט. דא אין מדרש תנחומא איז געווען די וואך אין פרשת בשלח, דער באשעפער האט אויפגעהאלטן אידן אין מדבר פערציג יאר כדי שתהא התורה מתיישבת בגופם, וואס טייטש מתיישבת? אויף צו לערנען שנעל האט מען געקענט שנעל לערנען, אבער אז די תורה זאל זיצן, זאל בלייבן מיט א קביעות. די תורה זאל ווערן איינגעקריצט אין די ביינער, דאס איז די תכלית הלימוד התורה, ווערן דבוק אין די תורה, ווערן איינס מיט די תורה. זכרתי בימי קדם תשמ"ג, דער טאטע זכרונו לברכה האט צוזאמגערופן דעמאלטס ראש ישיבות אוועקצושטעלן מפעל הש"ס, ס'איז געווען דעמאלטס א חידוש מ'זאל לערנען חוץ די אלע לימודים אין די סדרים פון די כוללים און די ישיבות, זאל מען לערנען נאך דרייסיג בלאט און זיך פארהערן יעדן חודש, באקומען פאר דעם עפעס. טאטע האט נישט געוואלט מאכן אליין, האט ער גערופן ארץ ישראל גדולי ראש ישיבות, איז געזעסן ביים טיש, איך בין געווען גאנץ א אינגערמאן, האט מען ארום גערעדט וויפיל איז דא אין ארץ ישראל וואס קענען אריין גיין אין די מסגרת, האט מען געזאגט ביילייפיג גלייבט אז א הונדערט אינגעלייט אין ארץ ישראל וועלן זיין וואס קענען זיך פארהערן לערנען נאך הונדערט בלאט און זיך פארהערן. דערווייל באלד נאכן ערשטן צווייטן חודש איז שוין געווען טויזענט אינגעלייט האבן זיך פארהערט. און די ארגאניזאציע האט געבליט און געבליט, און פון די פירות זאגט מיר אלעמאל ר' דוד פון דעם איז ארויסגעקומען דרשי, וואס דאס איז א המשך, מיט דעם ווערט ער א שותף צו מעשה ידיים של צדיקים, מיט דעם איז ער א שותף קדוש האט א חלק אין דעם וואס מען האט אויפגעשטעלט. מחזק צו זיין לימוד התורה וואס איז כולל עיון התורה און בקיאות התורה וואס קען נישט גיין עקסטער, מוז גיין צוזאמען. קען זיין סיום איז אויף דעם מרמז, ס'איז דא א נגלה און ס'איז דא א נסתר, ס'איז דא די אותיות המילואים. מען לערנט אויבערפלעכליך, אז מען לערנט נאר פון דרויסן, אויך געלערנט תורה, מען לערנט איין פסוק, ווי דאס זאל נישט זיין, מען לערנט א פשוטע הבנה, אויך א זכות, אלעס איז א זכות, אבער די ריכטיגע סיום איז ווען די פנימיות מיטן חיצוניות איז צוזאמען. מען לערנט צוזאמען עיון מיט בקיאות, מען לערנט און מען לערנט נאכאמאל, נישט מען ענדיגט איינמאל, כ'האב געענדיגט, כ'האב געמאכט א סיום, דאס איז נישט א קונץ, דאס איז גאנץ ווייניג, אויך גוט, אבער עס איז נאכנישט דאס ריכטיגע. כדי זיך צו פארהערן מוז מען איינמאל ענדיגן און לערנען נאכאמאל און נאכאמאל און נאכאמאל, ווי מען האט שוין פריער גערעדט ראש ישיבה, מען חזר'ן און חזר'ן און חזר'ן, ס'איז נישט איין סיום, אין דעם סיום ליגט נאך סיומים. און איין נקודה וואס איך האב געטראכט אין די געוואלדיגע גרויסקייט פון דעם ארגאניזאציע פון דרשי, חוץ די געוואלדיגע מעלה פון לימוד התורה וואס קיין אנדערע וועג איז דאך נישטא, מעלה זיין מרבה זיין לימוד התורה, אין לנו שיעור רק התורה הזאת. די ארגאניזאציע איז אפשר די איינציגסטע וואס נעמט צוזאם אלע קרייזן צווישן כלל ישראל. סיי דאהי סיי אין ארץ ישראל, פון אלע חוגים, פון אלע קרייזן מען לעבט, מען קומט זיך צוזאם כולם נקבצו באו לך, מען זעט ביי די בחינות זעט מען דאס. און אפילו אנדערע וואס לערנען נישט אין די מסגרת מאכן דאס אויך נאך, האבן זיך אויך צוגעשלעפט אויף אנדערע אופנים. מ'האט יעצט געענדיגט די פריערדיגע סדר פון דרשי, האבן זיך פארהערט אפאר הונדערט, זיי האבן זיך פארהערט שס. יעצט הער איך איז געווען דא אין אמעריקע אליין קרוב צו 2000 אינגעלייט, אין ארץ ישראל טויזענטער אינגעלייט, כולל פון אלע קרייזן פון איבעראל. די עצם זאך אז תורה איז מאחד כלל ישראל, תורה ווערט אנגערופן שלום על שלום רב לאהבת תורתך. דאס איז בנוסף, דאס איז א בענעפיט ווי מען רופט אין אמעריקע, דאס איז א זייטיגע זכות פון ר' דוד. אמת איז, יותר ממה שקראתי לפניכם, כתוב כאן, וואלט נאך געדארפט אסאך רעדן, עס איז נאך דא אסאך צו רעדן, נאר כ'וועל נישט אויפהאלטן. דער הייליגער טאטע האט געזאגט, די גמרא זאגט אין ישראל נגאלין אלא בזכות תנועה, די גאולה וועט זיין בזכות פון לימוד התורה, שנאמר וואס שטייט אין גמרא בתרא, ותנא כולהו אתה אקבציה. האט דער טאטע געטייטשט ותנא כולא מיינט נישט בפשטות אלע לערנען, נאר מ'וועט אלעס לערנען. ס'איז געווען אמאל מ'האט געלערנט, דער האט געלערנט דעם סדר, יענעם סדר, דעם מסכתא, יענע מסכתא. מ'האט אריינגעברענגט רבי דוד, רבי דוד איז אריין און לערנט גאנץ שס, מ'קען נישט אויסלערנען קיין איין מסכתא. ותנא כולא, ווען ס'וועט קומען א זמן מ'וועט זען מ'לערנט גאנץ שס, עתה אקבציה, דעמאלטס וועט זיין די גאולה. ברור און אמת, די מצב אין כלל ישראל און די גאנצע וועלט איז אין א ביטערן גלות, איך רעד שוין נישט די גלות גשמי וואס אידן געפינען זיך ביי פארשידענע שוועריקייטן, ארץ ישראל ווייסט מען שוין לאנג אידן זענען געפינען זיך אין פארשידענע פחדים, פארשידענע מצבים, מען ווייסט נישט מה ילד יום. אלע אומות העולם וקצה העולם שטייען נאך חס ושלום לבלע את הקודש. יעצט לעצטנס איז מען געוואר געווארן אז אמעריקע איז מען אויך נעבעך אין א ביטערן גלות. אבער נאך מער פון דעם איז די גלות רוחני, די זוהמא וואס דרייט זיך ארום אויף די וועלט, די אש הזרה וואס ברענט נעבעך מכלה צו זיין אידישע קינדער, יוגנט פון אידישע קינדער, בחורים און מיידלעך משוגעת נעבעך, אין א מצב וואס מ'האט צענדליגע יארן נישט נישט איז געווען. און די איינציגסטע שוץ, די איינציגסטע הגנה איז לימוד התורה, איז דאך ברור און אמת מפי ספרים פון סופרים, ווי די חזל זאגן בראתי יצר הרע בראתי תורה תבלין. מען זעהט דעם זה לעומת זה, אמת איז נעבעך דא אזויפיל זוהמא, אבער געטס א קוק ס'איז דאך דא א דרשו אויך, ס'איז דאך דא ברוך השם אזויפיל עמלי תורה באמת לומדי תורה בטהרה, יגעי תורה. באשעפער זאל העלפן אין דעם זכות און מיר גלייבן אז יעדע ווארט אין תורה ווי דער הייליגער גר"א זאגט יעדע ווארט אין תורה איז דאך ווערט איז דאך א מצוה פאר זיך, וויפיל מיליאנען מיליאנען מלאכים זענען באשאפן געווארן פון די פון די סיומים פון דעם לימוד התורה, זאלן מליץ יושר זיין, זאלן אפהיטן אויף אידישע קינדער. אוהב נשוא רגלינו בשעריך ירושלים בשל שערי ירושלים שעסקו בתורה, ווי א איד לערנט תורה איז כמציון תצא תורה, זאל אפהיטן אויף אידישע קינדער ולא ירעו ולא ישחיתו, אידן אין ארץ ישראל און אידן אין חוץ לארץ זאלן האבן א שמירה דלעילא פון אלעם בייזן ברוחניות ובגשמיות, דער הייליגער בורא כל עולמים זאל מרומם זיין כבוד התורה, זאל קענען טאנצן צוזאמען לקראת ביאת משיח צדקינו במהרה בימינו אמן.